Arahato sammāsambuddhassa. Arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Sādhu. Namo tassa bhagavato. Itihidaṃ pacchitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi joti. Vivajjantu sabbaro abhivādanasīlissa dhammaṃ āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dhanavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Sattu cupaddavā anekā antarājayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi sukhaṃ balaṃ ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu. Indā ca catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto cinnaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe anumodantu. สาธุดังๆ สิ เทวดา